Okay guys, sekarang kita bersama Abon Bilun and team lepak di Esplanade Sibu guys. So kami ada makan-makan sini. So inilah keadaan malam Esplanade Sibu guys. Cantik juga Esplanade guys. Wah, menarik sih guys. Dia ada bobot. Lawa gak tempat tu? Aku baru ya kita. Nah, dari kita dia ke tu. Tu lawa. Lagi lama-lama ya. Bobot tempat tau. Ya. Buat kerja jahit. Cantik tempat dia guys. Memang cantik guys. Tu abang bilang guys. Hai guys, hai guys, hai guys. Siapa live? Bang Muniat live. Bang Muniat. Pakai, pakai, pakai. Pakai. Apa jualan, apa jualan tu sehat. Ah, okey, okey. Tenang, tenang. Tengah. Saya kami orang sini. Tengah. Tengah. Apa je buan. Tengah ke dia untuk merarau. Makai, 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 makai. Makai, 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 makai. Anak sehat penjualan. Ini Ya. tidak abun bermalam. Tu janik tu. Ni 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 ni. Jawab budak kau, dia Syed usia Jan. Tinggi ni ganti APS. Ni. Rusia lam. Oh, dia. Oh. Ni Rusia lah maya. Rusia. Ya sikit, ya sikit nemu Maya kan nama. Ya sikit. Asri alam. Rosi Alam. Rosi Alam. Ah, Rosi alam guys. Oh. Masrinya, ayang, masri ayang. Halo. Hmm. Halo, tabai tu ah. No, no, okey. Kalau tu nak kalau. No, no channel eh? Aku seperti yang bunga channel. Oh, seperti SBC, Ah, seperti SBC, bungai guys. Hello. channel. Oh, tu mesti laki empu. Ah, pertama kali saya pegang-pegang tangan dia guys. Ya, ya, ya. So, pergi subscribe SBC guys, seperti bungai channel guys. Pakai lo, pakai lo. Thank you guys. Udah makan tak? No. Pakai lo. Maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Cikoi dah, cikoi ni ya. Kami makan di Esplanade guys. Kali ini kita makan sempoi-sempoi saja. Gimana? Empat je, gue. Kita makan sempoi-sempoi tapi sini guys. Jangan malu-malu guys. Kita tiada orang sponsor ni guys. Agustin. So sibuk-sibuk, tim orang Besok sibuk. dia merayap besok. Sila sponsor sini kami orang makan guys. Makanya tu bisa kuenya tu kuenya Kue. kuenya. Kami orang tidak kesian kami guys. Setelah cakap luar setelah tidak sponsor di Sibu lo guys. Makan di mana? Kami orang tidak ada sponsor guys. Kita makan di Esplanade guys. Makan di kaki lima ya guys. Makan di kaki lima, janji kenyang mai. Ya. DB DB BB. Selamat malam tuan, selamat bertemu dengan semua pembilun. Monet lo ai semuanya. Ya, tu apa rempah? Ya, aku nggak tahu, celap. Belum kirim, hai semua. Aku mereka depan. Babi. Baboy. Tu celap. Kolpok. Tu pork meh. Pork of at the back, pork at the back. Pork at the back, pork at the back. Kau nggak main Ken? Pork at the back. Malam tuan hadir dari Kalimantan. Kau nggak nyampu ya Ken? Oh, mak dah. Om bulan kita. Kiri arin uji bersamping ngarap satu gerak. Buka tak udah? Situ. Oke. Nah, nyo nyo nak crispy kan? Babi babi merah. Arin tau. Dia Baru sih, Ini dia check in. tu cinta. Baru mana buah aku? Kiri arin. Oh, ini Arin. Oh. Leng ulu ak bedau ke singa. Leng ulu. SBC. SBC, mesti laki. Nama dengar. Ya, main babi tu guys. Ambil lawa tempat tu. Saya nak tercemang orang mabuk je lah. Bon, Apa maksudnya? Apa kita lo? mai. Okey, ya nanti kacau. Okey. Wah, sedap ni tuan. Aku nangi kia. Okey, berat. Eh, Nak awak berat. hmm? Nawa? Naik ya. Nawa sudah Ada nak makan ya kan? Tutup mata. Tutup makan dulu. So, guys. Tutup makan. Sponsor-sponsor lah kami makan di Sibu guys. Kesian kami ni guys. Makan di Esplanade ya guys. Wah, sedap ni tuan. Kumpul ramai. Cantik. Lawa apa tu ni? Planet Sibu. Cantik. Live dia nya. Okay. Oh, video eh. Video. Dia tak pakai dia, dia, spare dia. Spare Amaran. Dia ada ngena mic tu tak mana? Tunggunya. Tu ah. Francis 300 hijau. Apa? Nya panjai janggut bawah munian. Tu kuat tu. Hmm, kuat. Koyak nah. Hmm. Sakit aku kelalu mayuh. Ngantuk kuat. Nya iri-iri enti deh sakit mayuh gula buah kelapa muda nya rebus deh. Rebus deh. Manah nya ngubat kencing manis nya. Macam ni, biasa. Macam ni. Palak janik enti bos. Palak bisi. Oh pesipuk. Ngai kempat Ini kuih. kuih tu tadi ah. Kuat tadi. Ni kamu kuat di kuih. Hmm, kuih. Adai makan. Empat kena ya, Ngai topnya. kempat kuih. Ini tas teh. Ba, Ba Nya. Dia Nadai suduk suduk. dia butil. Dia butir nya aja. Benih. Daun. yo ni dua. Kita ngebat teriak. Dia dia. Ah, di dia aku dia. Dia apa kinuan? Ah, kami lurung nama kita yang urang. Orang sudah teriak tak tahu. Ha, oh. Dia apa kinuan lah. Au. Kemana man bro ya ni? Ah, main bam bro. Kena nak nemu kena nak. Tu kan nak bini saya. Bedau bulan 4 ปีนี้ Unangnya tipe man bro tu. Oh, kau Bam bro. udah lawan tu. Nak kerja Ini tu. mambro nadai enggau dia ya. Mambro nadai ulih merayap mambro. Hmm. Bam bro nada lisian. Hmm, nyaga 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 ketuk mambro. Nadai tu lah merayap kabun. Meram meram. Nyaga kalau nanti manuak meram kan ulih berjalan. Udah mana apa pas sini tahu dah. Lanjut TV. Dia tiwang. Dah Kapitan. Kia. Nurun kia tadi aneh aku bangun kat pulai lipat ngau kawan ia bak ibu Nya jaya. ni ni makai tu meran. Tu nak nak Melanya non TV. halal tu. Non halal tu. Hmm. Ya, ya. Tahu, tahu. Made in China tu. Ah, nya tahu. Tu lah pakai tok. Ah, tahu, tahu makanan famous bak Sibu tahu. Hmm, kumpia. Kumpia. Ya. Kumpia. Tahu Tu nama tu, dimsum ke? Sibu. Dimsum. Cobi. Coba. Aku amat nyamai makai bak sebenarnya. Gemar. Oh, memang ya? Bisa peminat ke tu gemar. Nah. Ilak berapi, ilak berapi berumah dia di tahu baik. Eh, sekali lah. Bagaimana sih Nggih, Oh, dua, tiga. Nah, aku ilak bertemu kat bak kelas. Okey. Mami Delia, selamat malam tuan ya, selamat malam, selamat malam. Kita nama? Nama ngikut Nabi ya. Aku kenyang. Kalau aku lagi kau makan. Cantik explain guys. Memang cantik. Lampu dia pun cantik guys. Dan bersih guys. Titoy, nama dia Titoy. Ni ai siapnya batar aja. Kamu nanya. Ya. Mana juga air ya? Oh, kau ni. Punya pun ngu ai pun tujuh ke baik patah dia ya pun. Oh, oh. Destroy sama ke ya. Hari-harian au ilak nguji ah, anak-anak nguji dia hari-harian. Nama Julia aja. Ini dia. Enggak, enggak. Mami, gini hari Di ni hari jabu. bengkel. Beli bengkel. Benung, Bengkel. benung kami aja ni. Nada boleh Bisi. beri sepenuh. Ni bisi bisi air mineral water tarikan. Sebelah. Bak kita berat. Dia ngambil ni. Siang. Okay. Spres kucing. Okey. Spres kucing. Ayo express. Oh, aku habun jaga. Sini memang malam apa ni? Lagu Betul je. Baca baca. Club lah, club. Baik club. Bistro. Ah, bistro. Cafe bistro. Dia nyampu ke dah kerumpunya, okey? Tapi pemain siapa? Musician dia siapa? Main dia? Uh, Sila tu? Uh, Kami main malam tu. siapa namanya? Mr. Peace pun lah? Siapa? Will? Oh, seru tu berani. Kita will hello. Pagi ya ke tiga-tiga ya. Kenapa beda? Bak, jadi one. Lama. This is apa namanya? Ini. Oh, mang yang makan bak kuliner tibo tu. Kuat mana ni? Sakai. Nak kalah dia nak? Dia nak kalah nak? Nak. Tak terubah ya tu. Dah kira ke tadi. Saya tahu terubah ya meh. Terubah ya makan bak pentah di tu. Baru ya ada lah itu. Nah. Selalu bejalai ditu teh makai. Tapi makai ba tetengah ditu nak kala kita. Bejalai kita suah. Bejalai kita orang buka puasa. Baru. Buka orang buka puasa. Bajunya ke. Uncle. Kembali uncle-nya. Tempak. Tempak. Kalau dia orang makai ba pesto dia. Hmm. Ba depan Ba depan yang kan. Dia makai dia. Kumpua apa? Kempia. Kompia. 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 Binti. Beli nyamai. Hmm? Nyamai. Beli tu. Besar aku dah beli mama. Gitu eh. Pergi lah. Mana mah? Benia abang ye. Itu eh. Kiko eh. Dia makai juga. You what's up guys? Ya. Makai dah dia. Makai lo, makai lo. Benda boleh macam komen. Ne? Saya betul buat padang ni. Itu eh. Oh, ba padang yang mana? Pesto dia. Dia musim puasa rami mah. Ni SBC nadai ayan. Nyin SBC PK-PK benung ngelayan benung ngelayan kuih penat ya. Kuih. Nah. Benung makai kuih penat. Agak ngagai rumah asap. Siapa? Pilak kah? Oh, Habisnya, Ken. Terus pulang ke tanah. Ken. Dia bisa ya, transport lah. Nanti baju tu isi pula lemai habis terus pulang kita. Sampai karya ya. Rusak kita ya, kita pasal kenal. Coba Ryan abun Depan berapa pasien. ni? Okey, bos. Eh, masa-masa ada pula dan. Sebab Oh. dan sebab rumah dan. Polu malam dia nah. Oh. Malam best berita. Best. Ke semalam jam aku dia. Nama orang ngasuh dek. Kita tahu nama tu. Nama. Nanya nombor iko. Relax dulu lah. Sudah mulai sudah. Sudah umur dah mulai semangat. Nombor iko. Alright. Kau pakai kue. Open bagi yang tahu. Nak ke? Ah, tadi pagi tadi. Se. Mai aku Seri Semang Seri Aman ngagai Besti. aku berseri Aman saya makai mie tadi bertamu. Terus video quality berada. Okay guys, kami bye bye dulu. Junior. Jumpa esok. Ha, dia tahu. Jumpa esok. Bintik bas planet itu mansang kita. Ba. Guys, jumpa lagi bas guys. Tuan. Ah, Ram. Okay. Abun yang bayar. Ronaldo Junior. Kalau Noza Big Shot. Dia pula Johor lah, Tino ah. Dia pula Johor lah, Tino ah. Kami nana cukup Tino ah. Dia lah. Ha? Abun. Nama apa? Tak ingat ke dek kok Jakub Ronaldo tokat pergi. Kau pas tak kelas? Lepas setengah. Oh. Nipu lah Ronaldo. Okey, okey. Oh, so pergilah confirm kita tak ada ah. Pergilah. Okey, aku lumat beg aku lah. Okey, okey, okey. Ronaldo nipu. Bye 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 bye. Jumpa pergilah. Ya Ronaldo. Ah, ya Ronaldo. Hai.